ano. Hain ka hatong iring nga ron. Eh, Uy, meaw. Dili, hadlo ko na lang. Ano, mawa na akong kalalaan. Ay, gini iring nga ron. Uy, bitaw. Pangutan-ong ko ni. Kun, nakita ka nga ni Kiring. Kiring, usang man mo kiring. Nanglagot ko kay ikaw na kung ano, sudan. Mapay gutom na ko kayo. Puspusan, gid ni ron. Uy, mahala sila. Ano ron? Ang maayong ano, maayong ako. Uy, naa ka lang na diha, ha? Patay ka sa karon. Uy, kiring gina. Ay lang nga school. Patay ni ron. Murag iring jud na. Puspusi.